Npab tsis ncab mam ua dab rov los cab. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj tsoom muam sawv daws. Ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem muab nej lub sij hawm los koom los zog kuv txoj kev tham dab neeg, tham dab neeg dab, dab neeg sib hlub, dab neeg kev nkauj kev nraug. Thov nej pab los caum los yog tij tam kuv thiab, kom kuv thiaj li muaj dej siab nrhiav dab neeg coj los hais pub rau peb sawv daws tau mloog los lub caij lub nyoog ua si. Zaj dab neeg dab ntawm no tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm hais, yav puag thaum ub ntshe yuav yog li xyoo 1960 tawm, uas yuav yog lub sij hawm uas tab tom ua tsov rog Vaj Pov ntawd. Nyob rau yav hauv sab hauv ib lub zos hu ua zos Tiaj Huab Txhib, nyob rau lub xeev Huam Phas, muaj ib khub nkauj nraug uas nkawd kuj nyob koom zej koom zos ua ke. Tus tub hu ua Tub Ntxawg xeem Hmoob Tsab, ho tus hluas nkauj hu ua Nkauj See xeem Hmoob Lis. Nkawd kuj nyob koom zej koom zos, nkawd kuj tau sib tham sib nyiam los mus tau li ib lub xyoos lawm. Tiam sis vim yog Tub Ntxawg lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg txom nyem uas tsis muaj txawm peem li lub siab xav. Tiam sis Nkauj See lawv tsev neeg ho yog ib tsev neeg uas yuav muaj li luag tej teb tej chaw, noj tsis tshaib haus tsis nqhis thiab. Yog li ntawd nkawd twb sib tham los mus tau ib lub xyoos lawm, tiam sis Tub Ntxawg yeej suav tsis tau hnub yuav coj Nkauj See los mus yuav ua poj niam li. Pheej tos hnub thiab hnub, tos hli thiab hli, saib khwv puas tau nyiaj tso no los cas hnub thiab hnub hli thiab hli dhau lawm zuj zus, nrhiav tsis tau nyiaj tuaj mus coj Nkauj See li. Vim tias yav ntuj puag thaum ntawd peb cov Hmoob nyob rau hauv sab los yog nyob rau puag pem roob txom txom nyem, tsuas yog khwv nyiaj los ntawm txoj kev ua yeeb, uas yog xyoo no ua tau yeeb ntau ces pauv tau nyiaj ntau, yog xyoo no koj ua tsis tau yeeb ces tsis muaj yeeb coj mus pauv nyiaj, ces yeej tsis muaj ib kis nyiaj cia hauv vaj hauv tsev. Vim hais tias Tub Ntxawg niam Tub Ntxawg txiv yog ib nkawm niam txiv uas quav yeeb thiab, thiaj li khaws tsis tau nyiaj, ua tau yeeb ntau npaum cas los yuav tseg rau niam thiab txiv haus xwb, niam thiab txiv tsis pub coj mus pauv nyiaj. Vim yog txoj kev pluag txoj kev txom nyem, ua npaum li twg los ua tsis tau yeeb coj los pauv nyiaj, niam thiab txiv muab haus tag. Ua rau Tub Ntxawg hais tsis tau niam thiab txiv kom nkawd thum yeeb li. Tub Ntxawg xav npaum li cas los tu lub siab, ua cas yus niam yus txiv yuav yog neeg quav yeeb, rau siab ua liaj ua teb npaum li cas, rau siab ua yeeb npaum li twg, tau ntau npaum li cas los niam thiab txiv yuav muab haus tag. Thaum ntawd Tub Ntxawg thiab Nkauj See nkawd txoj kev hlub yeej loj heev lawm. Zoo li ntawm Nkauj See niam thiab txiv yeej tsis tshua pom zoo rau Nkauj See tham Tub Ntxawg, vim Tub Ntxawg lawv tsev neeg yog neeg txom nyem, tsis tas li niam txiv tseem quav yeeb thiab. Tiam sis nkawd twb sib tham los mus ntev ntev tau ib xyoos lawm, niam thiab txiv kuj tsis pom qab hais li cas, vim rau qhov tias nyob koom zej koom zos, kuj yog kwv yog tij yog txheeb yog ze yog neej yog tsav, thiab tej neeg hauv lub zej lub zos los twb paub tag lawm hais tias Tub Ntxawg thiab Nkauj See nkawd sib tham suav hnub suav hmo tos sib yuav lawm xwb. Los txog thaum Tub Ntxawg hais tsis tau niam thiab txiv nkawd, lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus ntshe twb muaj ib xyoos los Tub Ntxawg nrhiav tsis tau hnub coj Nkauj See coj los yuav, vim tsis muaj nyiaj. Yog thaum yus yuav poj niam lawm yuav tau ua tshoob ua kos, yuav tau them nqi taub hau, es yog yus tsis muaj ib qho nyiaj hauv vaj hauv tsev li, ntshe yus yuav tsis paub yuav. Tub ntxawg xav li ntawd, thiab kuj yog tim txoj kev txom nyem, ntshe yuav mus qiv nyiaj ntawm leej twg los ntshe leej twg yuav tsis pub, qiv ntawm tej kwv tej tij los ntshe luag yuav tsis muab, vim luag ntshai tsam tias yus them tsis tau rov qab rau luag. Los txog thaum lub sij hawm kawg nkaus tub ntxawg tsis pom qab ua li cas, tub ntxawg thiaj hais rau Nkauj See tias, yog koj hlub kuv tiag, thov koj ua siab ntev nyob tos kuv. Kuv yuav mus nrog lawv ua tub rog li tsib lub hlis mus rau li ib lub xyoos kom kuv khaws tau nyiaj kuv mam rov qab los coj koj mus nrog kuv nyob. Yog yuav nrog niam thiab txiv nyob ua teb yeeb xwb ntshe yuav tsis muaj hnub tau nyiaj los yog khaws lab nyiaj tuaj yuav koj li. Vim yog lub caij lub nyoog ntawd tab tom ua tsov rog Vaj Pov, nais phoo Vaj Pov lawv los yeej suav hnub suav hmo niaj hnub nrhiav tub rog coj mus pab rau lawv xwb. Nkauj See kuj tau teb rau tub ntxawg tias, tsis ua li cas, kuv mam li nyob tos koj. Koj kav tsij rau rau siab mus ua koj lub hauj lwm es kom khaws tau nyiaj. Thaum twg koj rov qab los lawm wb mam li sib yuav los tau. Koj mus lawm los ua siab loj, kuv nyob kuv yeej yuav tos koj ib leeg xwb, tsis muaj hnub kuv yuav mus tham lwm tus. Thaum tub ntxawg thiab Nkauj See nkawd sib tham tas li ntawd, tub ntxawg ua ib siab muab Nkauj See tso cia, ua ib siab tuaj mus ua tub rog Vaj Pov, nrog rau Vaj Pov lawv thaiv lub teb lub chaw lawm. Tom qab ntawd tub ntxawg tuaj mus ua thab ham los yog tuaj mus ua tub rog tau li tsib lub hlis, tub ntxawg kuj rov qab los saib Nkauj See. Nkauj See kuj tseem ua hluas nkauj nyob tos tub ntxawg los txog, nkawd kuj tseem sib hlub sib nco, sib puag sib khaws ib yam li yav tag los. Tiam sis lub sij hawm los saib vaj saib tsev los saib Nkauj See, lawv yeej muab tsis ntev rau tub ntxawg kiag li, tsuas muab rau tub ntxawg los nyob li ib as thiv los yog xya hnub xwb, ces kom tub ntxawg yuav tsum rov qab mus kom txog lawv tom tshav rog. Thaum tub ntxawg los saib Nkauj See tau xya hnub ntawd, tub ntxawg rov qab mus ua rau tub ntxawg rov qab nco nco Nkauj See, yeej tsis xav mus kiag li, tiam sis thaum ntawd tub rog los nyiaj hli kuj tseem me, nyiaj hli los tseem tsawg thiab, mus tau tsib lub hlis xwb khaws tsis tau tau nyiaj txaus yuav poj niam thiab, thiaj ua ib siab mus nyob kom txog li ib lub xyoos, saib puas tau li kis puav los yog txhiab puav, thiaj li txaus los rau tub ntxawg yuav Nkauj See. Thaum no tub ntxawg ua ib siab rov qab mus zaum ob, ntshe yuav mus li tsib lub hlis los xyov yuav yog rau lub xya lub hlis li tsis paub. Thaum no tub ntxawg rov qab mus zaum ob lawm, tub ntxawg dua tom tshav rog, yam tsis paub xauv, tsis paub tom qab li lawm. Vim tias lub sij hawm ntawd mus rau tom tshav rog ces lawv yeej muab rhais chaw rau ub rau no xwb. Koj yuav xa ib txab xov los rau tom vaj tom tsev los yeej xa nyuaj kawg nkaus, ho lawv yuav xa ib tsab tom vaj tom tsev no tuaj mus rau koj los yeej xa nyuaj heev. Yog li ntawd tub ntxawg thiaj li mus lawm ntsiag moo tos ib tsab xov tsis pom xa los. Ntawm tub ntxawg los tsis tau txais ib tsab ntawv tuaj ntawm Nkauj See kiag li thiab. Thaum no Nkauj See nyob tos tub ntxawg los mus tau li tsib lub hlis los ua cas tsis pom tub ntxawg rov qab los li. Xyov mus zoo los mus phem, xyov ciaj los tuag lawm tsis paub. Vim hais tias mus rau tom tshav rog lawm ces tsaus ntuj nti xwb. Los txog rau thaum no, Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv hais tias kom Nkauj See tsis txhob tos tub ntxawg lawm. Xyov tub ntxawg puas yuav rov qab los lawm, mus rau tom tshav rog mus sib ntaus sib tua, ntshe kawg tuag lawm xwb. Yog hais tias tub ntxawg tseem muaj txoj sia nyob ces twb mus tau tsib lub hlis lawm yeej yuav tsum rov qab los. Tiam sis ua cas tav ntuj li no twb tsis pom tub ntxawg los. Tsis tas li ntawd xwb, Tub Ntxawg los yog ib yim neeg txom nyem, niam txiv los quav yeeb. Txawm koj mus tau lawm los ntshe koj lub neej yuav txom nyem, wb ua niam ua txiv hlub hlub koj, tsis xav kom koj mus tau lub neej txom nyem. Yog li ntawd thiaj li xav tias Phauj los tshuav ib tug tub tab tom tiav hluas. Phauj lawv hais tias lawv yuav coj tuaj saib koj, yog tias nej sib nyiam ces yuav ua ciav koj yuav Phauj tus tub no. Thaum Nkauj See niam thiab txiv hais li ntawd rau Nkauj See, Nkauj See kuj tsis pom qab teb li cas, tsuas teb tau hais tias, cia kuv tos ntxiv ob peb hlis saib zoo li cas tso. Yog thaum kawg tsis pom Tub Ntxawg los lawm tiag tiag, kuv mam li ua li neb hais niam thiab txiv. Los niam thiab txiv hais rau tias, tsis tas tos tos li lawm, mus ntev tag npaum li no yog los ces los lawm. Tsis tas li xwb, ua niam thiab txiv yeej tsis tshua pom zoo rau koj yuav Tub Ntxawg na, vim Tub Ntxawg yog ib tsev neeg txom nyem, niam txiv quav yeeb. Koj yuav tau Tub Ntxawg, koj yuav ua cas mus ua lawv qhev, yuav ua cas mus khwv rau lawv noj khwv rau lawv, ntshe koj yuav khwv tsis txaus rau lawv haus li os. Txawm khwv tau npaum li cas los ntshe yuav muab haus tag, yuav tsis tau khaws cia coj mus pauv nyiaj kiag li. Thaum niam thiab txiv pheej hais thiab pheej hais rau Nkauj See, ua rau Nkauj See lub siab kuj pib hloov lawm zuj zus. Txog kiag hnub uas Nkauj See niam thiab txiv lawv tus phauj coj kiag lawv tus tub tuaj saib Nkauj See. Thaum lawv tus phauj coj lawv tus tub tuaj saib Nkauj See, thaum tuaj txog ntua, lawv tus tub kuj yog ib tug tub loj siab ntshua, kuj zoo nraug tha ma das. Zoo nraug tha ma das ib yam li teb li chaw thiab. Thaum phauj thiab phauj lawv tus tub tuaj txog vaj hauv tsev, ces Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv lawv yeej kho chaw kiag rau Nkauj See thiab phauj nkawd tus tub pw ua ke. Vim hais tias lawv yeej sawv daws ob tog yeej xav kom Nkauj See thiab phauj nkawd tus tub sib yuav. Phauj nkawd tus tub no lub npe hu ua Nplooj. Ntawm Nkauj See niam thiab txiv lawv tus phauj yog xeem Hmoob Yaj. Ces thaum Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv lawv muab Nkauj See thiab Nplooj nkawd pw ua ke, thawj thawj hmo los Nplooj kuj txav tsis tau ti Nkauj See, vim Nkauj See tseem nco Tub Ntxawg heev, thiab tseem xav tias npaum li twg los Tub Ntxawg yuav rov qab los. Tsis pub Nplooj nrog Nkauj See pw los vim niam thiab txiv nkawd yuam lawm, ces ua ib siab cia Nplooj nrog Nkauj See pw. Tiam sis Nkauj See yeej tsis pub Nplooj txav ti Nkauj See li. Dhau los lawm li ib hnub ob hnub tom qab, thaum no Nkauj See niam thiab txiv thiab phauj lawv los sib raug zoo heev. Lawv yeej tsuas tham hnub ua tshoob, tham hmo ua kos xwb. Yog li ntawd Nkauj See thiaj li siab qaug lawm zuj zus, xav hais tias ntshe Tub Ntxawg yuav tsis rov qab los lawm, thiab tsis xav kom niam thiab txiv thiab kom phauj lawv muaj kev tu siab, thiaj ua ib siab nrog Nplooj pw, muab lub cev rau Nplooj, muab txoj kev hlub rau Nplooj lawm. Dhau los li ntawd, thaum Nkauj See muab txoj kev hlub rau Nplooj tag, kuj ua rau Nkauj See hloov lub siab zuj zus los mus hlub Nplooj thiab los mus nyiam Nplooj lawm. Thaum no phauj lawv tus tub Nplooj tuaj saib Nkauj Hli ntshe tuaj nyob tau li rau hnub xya hnub, phauj thiab phauj nkawd tus tub Nplooj no kuj rov qab mus tsev. Yuav rov qab mus tham rau leej txiv, tham rau tej kwv tej tij, suav hnub zoo suav hmo zoo hais tias hnub twg thiaj li yuav yog hnub zoo uas tuaj coj Nkauj See mus nrog Nplooj lawv nyob, ua Nkauj See niam thiab txiv lawv tus phauj, tus me nyab. Ces thaum no Nkauj See lawv tus phauj thiab nws tus tub Nplooj nkawd rov qab pem tsev lawm. Thaum nkawd mus tsev tau muaj li ib lub as thiv tom qab, Nplooj txiv kuj coj Nplooj rov qab tuaj. Zaum no tsis yog tus phauj tuaj, yog tus yawg laus tuaj lawm, coj Nplooj rov qab tuaj. Tuaj txog ces Nplooj txiv kuj tau rub rooj rau Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv nkawd zaum. Ces Nplooj txiv los yog lawv tus yawg laus kuj los tham txog ntawm txoj kev kab tshoob kev kos uas tuaj zaum no yuav tuaj teem tshoob teem kos, yuav tuaj coj Nkauj See mus ua lawv tus me nyab. Thaum no Nkauj See los twb muab txoj kev hlub rau Nplooj lawm tsis tag li xwb, Tub Ntxawg yeej mus lawm ntev, mus lawm ntau hli tsis rov qab los. Ntshe Nkauj See yeej xav tias ntshe Tub Ntxawg tuag rau tom tshav rog lawm, thiaj muab txoj kev hlub rau Nplooj, thiab tsam no lub siab lub ntsws twb hloov los mus hlub Nplooj lawm, twb tsis nco qab nco txog Tub Ntxawg lawm. Thaum no Nkauj See thiaj zoo siab hlo mus yuav Nplooj. Thaum Nplooj txiv nkawd tuaj pw tau ob hmos, Nplooj thiab Nplooj txiv nkawd kuj tau coj Nkauj See nrog nkawd rov qab mus. Xws li lawv teem tshoob coj mus li plaub tsib hnub uas txog li lub hli xiab 13 14, lawv mam li tuaj ua tshoob. Nkauj See lawv tus phauj no nyob deb ntawm Nkauj See lawv lub zos, ntshe yuav mus li ib tav su kev, vim tias txheej thaum ntawd peb Hmoob yeej nyob sib sib ntug deb. Thaum no Nkauj See vim xav tias Tub Ntxawg yuav tsis rov qab los lawm, thiab ntshe Tub Ntxawg twb tuag rau txoj kev ua tsov ua rog lawm. Tom qab lawv mus tau li tsis muaj pes tsawg hnub xwb, lawv kuj rov qab tuaj ua tshoob ua kos, tiav tag lawv twb rov qab mus lawm. Dhau ntawd los li ib lub hlis tom qab, Tub Ntxawg mam rov qab los txog. Thaum Tub Ntxawg los txog ntua hauv vaj hauv tsev, niam thiab txiv hais rau Tub Ntxawg hais tias, Me tub, cas koj mus zaum no koj yuav mus ntev ua luaj, es koj yuav tsis rov qab los li? Koj puas paub hais tias Nkauj See twb mus yuav txiv lawm? Nkauj See lawv tus phauj coj lawv tus tub lub npe hu ua Nplooj tuaj yuav Nkauj See mus lawm. Nkauj See twb tsis tos koj los, cas koj yuav mus ntev luaj li? Thaum Tub Ntxawg hnov niam thiab txiv hais li no, Tub Ntxawg yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Niam thiab txiv lo lus no xaus nkaus, ua rau Tub Ntxawg ib ce caum yaum tag, tsis quaj los kua muag twb poob. Tub Ntxawg xav hais tias, yog npau suav los yog tiag, yog tseeb los yog cuav, yog dag los yog tiag. Tsam no kuv me Nkauj See tsuas muab kuv tso tseg mus yuav txiv lawm tiag tiag li los? Tub Ntxawg thiaj rov qab nug Tub Ntxawg niam thiab txiv nkawd hais tias, Neb hais dag los hais tiag? Nkauj See twb sib hlub luaj, kuv ntseeg tsis tau tias Nkauj See yuav tso kuv tseg tau. Tub ntxawg niam kuj rov qab teb rau tub ntxawg tias, kuv yeej hais tiag tiag me tub, Nkauj See mus yuav txiv lawm. Lawv twb tuaj haus tshoob tag ntshe twb tau ib lub hlis no los. Suav kiag thaum Nkauj See mus yuav txiv los rau tam sim no ces ntshe twb yog ob lub hlis lawm. Ces tsam no koj mam los txog, es koj twb tias koj mus tsib lub hlis xwb koj yuav rov qab los ne. Tub ntxawg ua kua muag poob dawb vog, teb tsis tau rau niam thiab txiv li. Tub ntxawg cia li muab tub ntxawg rab phom dai kiag rau ntawm tus nqi lauj nyob rau hauv tsev, tub ntxawg tawm plaws nraum zoov khiav lawm. Tub ntxawg chim chim siab, tub ntxawg khiav tuaj mus txog tim Nkauj See lawv vaj lawv tsev, tuaj mus pom Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv. Pom Nkauj See niam zaum ntawm qhov rooj tag, tab tom tsoos tsoos txhuv. Tub ntxawg thiaj li mus ntsib Nkauj See niam. Mus txog ntawd ces Nkauj See niam txawm hais tias, koj twb rov qab los lawm me tub. Los tub ntxawg ua kua muag poob dawb vog hais tsis tau ib lo li cas. Tub ntxawg hais tias, nyob zoo niam. Hnov lawv hais tias Nkauj See mus yuav txiv lawm, yog dag los yog tiag? Nkauj See niam kuj teb rau tub ntxawg hais tias, yog tiag me tub. Twb yog koj mus ua tub rog lawm, koj mus lawm ntev ntev, koj twb tias tsib lub hlis xwb koj yuav rov qab los, tiam sis koj twb mus tau xya lub hlis lawm los koj twb tsis rov los li. Es peb sawv daws los yeej xav tias ntshe koj yuav mus tag lub neej txoj sia rau tom txoj kev rog. Es peb thiaj li muab Nkauj See rau phauj nkawd tus tub Nplooj lawm, es koj txhob tu siab nawb mog. Los koj tseem tshuav coob coob, es koj mam mus nrhiav dua lwm tus. Ntawm Nkauj See ces koj tsis txhob nco lawm. Zaum no nws tsis yog hluas nkauj lawm, nws yog hluas poj yog hluas sev. Es koj tsis txhob mus caum, tsis txhob mus nrhiav nws lawm mog. Ua ib siab muab nws tshem tawm koj lub siab, es kom tsij rau siab ntso mus ua koj txoj hauj lwm. Los koj tseem tshuav coob coob koj mam nrhiav dua na me tub. Ua rau tub ntxawg kua muag poob dawb vog xwb tsis pom qab hais li cas. Tub ntxawg quaj quaj tas, ces tub ntxawg rov qab los tsev xwb. Tub ntxawg rov qab los txog tsev, tub ntxawg tsis xav nyob. Noj mov los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug zog, ua dab tsi los ua tsis tsheej, vim nco Nkauj See heev. Twb vam thiab cia siab tias mus ntev ntev lawm rov qab los, yuav los nrog Nkauj See nyob kom zoo lub siab, nrog Nkauj See pw kom zoo lub plawv. Los xyov ua cas los txog, haj tseem ua rau lub siab mob ntsim dug dhi li no thiab, tseem yog Nkauj See mus yuav txiv lawm. Tub ntxawg chim chim siab, tub ntxawg los nrog tub ntxawg niam thiab tub ntxawg txiv nyob tau ob hnub peb hnub xwb, ces tub ntxawg ua ib siab rov qab mus rau tom tshav rog lawm. Thaum tub ntxawg mus txog rau tom tshav rog, tub ntxawg yeej chim siab thiab tu siab heev, niaj hnub quaj, kua muag niaj hnub los, vim rau qhov Nkauj See twb tsis nyob tos tub ntxawg li yav tag los. Yav tag los thaum tub ntxawg tuaj, tub ntxawg yeej muaj kev cia siab hais tias rau siab ntso ua hauj lwm los yog yuav saib xyuas tus kheej kom zoo, vim tseem tshuav ib tug neeg nyob tom tsev hlub yus thiab tos yus, es yuav rov qab mus ntsib. Tiam sis zaum no Nkauj See mus yuav txiv lawm. Tub ntxawg tsis muaj ib txoj kev cia siab hais tias tseem tshuav ib tug nyob qhov twg tos yus, vim hais tias Nkauj See mus yuav txiv lawm ces kev cia siab ib puas tsav yam tau tag nrho lawm. Txog thaum no Tub Ntxawg niaj hnub seev rau txoj kev ploj, niaj hnub saub rau txoj kev tuag. Ces zaum no tsis zoo li txhua zaum. Zaum no Tub Ntxawg lawv pem zos Nyam, uas yog Tub Ntxawg lawv cov hua nab xaj kawm lawv pem zos Nyam, ces muaj Nyab Laj tuaj tsoo lawv lub khaib ces lawv tau sib ntaus sib tua. Lawv sib ntaus sib tua zaum no tsis zoo li txhua zaum. Lawv sib ntaus sib tua zaum no ces Tub Ntxawg raug Nyab Laj tua teb ob phom ntawm Tub Ntxawg hauv siab, ua rau Tub Ntxawg tau tag sim neej. Thaum Tub Ntxawg tuag rau tom tshav rog, los nyob deb deb vaj deb tsev, lawv twb xa tsis tau Tub Ntxawg lub cev tuag los rau tom vaj tom tsev. Xyov lawv puas muab Tub Ntxawg ua dab ua qhua thiab, los xyov lawv muab faus li cas xwb kuj tsis paub. Tom qab Tub Ntxawg twb tuag los mus tau li ob peb lub hlis, lawv mam xa tau xov los qhia Tub Ntxawg niam Tub Ntxawg txiv hais tias Tub Ntxawg tau tag lub neej txoj sia rau tom txoj kev tsav kev rog lawm, rau txoj kev sib ntaus sib tua, tuag rau txoj kev thaij lub teb lub chaw. Lawv tsuas xa tau Tub Ntxawg ob peb txhiab nyiaj uas yog Tub Ntxawg cov nyiaj hli rau lawv nqa los rau niam thiab txiv thiab lawv qhia niam thiab txiv li ntawd xwb. Thaum niam thiab txiv hnov li ntawd los tsuas tau quaj quaj, quaj quaj tag ces kawg tsum xwb. Yuav mus nrhiav Tub Ntxawg lub cev los twb ntev heev lawm, tsev twb lwj ua av, yaj ua dej tag lawm. Los txog thaum no, suav kiag lub caij lub nyoog txij li thaum Tub Ntxawg rov qab tau mus ua tub rog, los yog lub caij lub nyoog thaum Nkauj See mus yuav txiv, ntshe twb muaj li ib xyoos tom qab no ntawm Tub Ntxawg niam thiab Tub Ntxawg txiv yeej tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab yeej tsis los ua dab ntuj npau suav. Tiam sis thaum no Nkauj See thiab Nplooj nkawd twb mus sib yuav tau ib xyoos, twb muaj ib tug me tub ntxim hlub kawg nkaus thiab. Thaum no ua cas los txog xyoo ntawd uas yog lub caij twb muab nplej tag lawm, npaj los noj peb caug xwb. Ua cas muaj ib hmo Nkauj See txawm ua npau suav hais tias Nkauj See tseem nrog Nkauj See niam thiab txiv nyob rau tom Nkauj See niam thiab txiv lawv zos. Nkauj See haj tseem nyob nraum qab kha tsoos tsoos txhuv, ua cas pom Tub Ntxawg hnav ib ce ris tsho thab ham thiab khuam ib rab phom AK uas npa nqaus vos taug taug kev tuaj. Nkauj See ntsia pom kiag Tub Ntxawg, Nkauj See kuj ua lub ntsej muag luag ntxhi, Tub Ntxawg los yeej ua lub ntsej muag luag ntxhi taug taug txoj kev tuaj. Tub Ntxawg tuaj txog ntua ntawm Nkauj See, Tub Ntxawg hais tias, Cas ntev luaj li no kuv tsis tau ntsib koj, koj puas noj qab nyob zoo? Twb hais los mus tau ntev loo lawm thiab, ntshe yuav tsis tag nyob rau daim no, vim qhov no los tod los kuj tseem tshuav ntev heev. Kuv mam li muab hais kom tag nyob rau daim ob. Daim no kuv yuav muab thov xaus tseg li no. Ua nej sawv daws tsaug uas nej los pab txhawb nqa thiab los pab mloog. Mam sib ntsib nyob rau daim ob, sawv daws nyob zoo.